Enshonga egi egyemesereize rdc owa Kiruhura kutaaha omu nshonga ezi obwo arikurambura eitaka eri barikugira ngu ryibirwe ririkugabwa omu buhenda biragiro. Omu kurambura eitaka eri habairemu katemba obwo barikubuuza George William Odongo Mugisha oku amabaare gaatsimbirwe omu muringo gutarikwetegyerezibwa akabura eki yaashoboorora. Mwagira ngu inside this house harimu ki? Markstone. Kandi markstone egi tekworeka boundary nereka kati ya boundary ya, ya plots not eitaka. Tikwe? Kumwakigambire? Hati where are the other markstones ezikworeka boundaries za other plots? Why no, why here? Rdc ashabire Chairman wa Kanyaryeru Stephen Bugyeri kushoboorora aha nshonga ezi Ou abantu barikugira ngu akwataniise na Odongo nawe ashoboorore kwonka amatama gaamwomera. Abari aheeru nibaatanira hi n'enguuto. Nyowe nikwo That, naamwetegyereza. that would be where mark stones are. So if Niifo- the, niifo that, y'enguuto. actually ziringa the mark stones zifo y'enguuto. Wouldn't that be the, the best concern? Why are you concerned inside? Bwanyima y'okurambura eitaka eri, habaireho orukiiko rw'abantu boona ahi Odongo ashabire kweshoboororaho Beitu we agambiire abantu ngu eitaka eri n'erye rikamuheebwa kandi ngu orikumuhakanisa agyende akore ebye. The most you can do abantu abo mutabatsiga aha muhanda mukunyangarira ahabw'omugize nti tutabatsiga mbateireho mbateireho kwonka timukukyenda Ku mutakukyenda okubaihaho am not party. Rdc ayorekire obusaasi ahakuba omu kucondooza ashangire ngu abantu abahairwe amataka babaire nibabaihaho sente zirikwingana emitwaro 20, ekyajumiriire kandi ekiretsireho okutambikirana ebigambo. Iwe nokorera gavumenti endiijo itwe nitukorera endiijo. Niki kyatureeta aha? Abantu basingiise Odongo orubanja hamwe na ceyamaani wa Kanyaryeru ngu ebi barikukora tibiri omu mateeka. Nyowe omushango ninguta ahari Odongo kwetiza amataka ga gavumenti gakagyenda abantu akagyenda akaija akabiheereza poloti ku poloti ei otakuhingaho omutumba, ei otakurisizaho mbuzi yaawe, ei otakukoreraho omukoro okagukora oba oba murungi oba rutookye oba waagira obugyenyi oba waagira orufu torikukoreraho ahabwa poloti kandi omu gavumenti waarugamu nk'owaatunga. Rdc n'omukono gwa purezidenti, Odongo n'omukono gwa purezidenti. Hati bombi baaza omu maisho ga purezidenti bakagira ngu waakuba abantu 39 tibaine eitaka, gavumenti tekukora. Eitaka eri rikaba ritsigirweho kwombekwaho eishomero hamwe n'eirwariro kandi rdc aragiire ngu hatakaagira owaagaruka kurikwataho. Abantu abarikutuura omu itaka eri n'abaahunire omu rutaro orwareetsire gavumenti egi omu butegyeki orwa Rweru kandi rikabaheebwa Purezidenti Museveni. Gashakwa Paul Turyamureeba.